Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Лудорвай ФАПе ву пыртэмын ӧвӧл, карнанэн ваё. Ачиз юрт но куашкан калэ вуэмын. Гуртоосты арлы быдэ оскытӥзы, ӝоген лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Но чидан быремын. Лудорвайын улӥсьёс ужпумзэс сэрттыны курыса, огъя Россиысь калык фронт нимо мерлыко огазеяськонысь улосвыл ёзчиослы вазиськизы. Светлана Вершинина котькуд нунал ведра карнанэн гурт эмъяськонние ву нуллэ. Кышномуртлы куинь пол, ньыль пол но потано луэ. Вумы ӧвӧл, туалетмы ӧвӧл, ву педлод миськисько, обратно педлод кисьтаськом, вӧяськыны кулэ ке, чай юыны но кулэ, шприц но воштыны кулэ. Гурт эмъяськоннилэн юртэз кылем даурлэн 50-тӥ аръёсаз пуктэмын. Со дырысен одӥг пол но пыр-поч тупатъямын ӧвӧл. Туннэ татын фундаментэз но липетэз куашкан калэ вуэмын. Но это всё равно опасно, это проседание фундамента уже. Мар карыны паймыса вылды, гуртоос огъя Россиысь калык фронтлэн улосвыл ёзчиосыз доры вазиськизы. Татчы ведь туж трос калык ветлэ. Шольяысь татчы ветло, Ильинкаысь татчы ветло, Крестьянкаысь но, Лудорвай но та берло аръёсы тоже кык пол ятыр будэмын ини. Туж трос калык луэмын татчы. 1200 пациентъёссы лыдъясько. Капитолина Романова фельдшер луыса 30 ар ужа ни. Туж шумпотысал, юрттӥсь адями вӧзаз луысал на ке. Но мылкыд карисьёс ӧвӧл. Пичи уждунэн но лачак быдэстоно ужен ӵош кышкатэ куашкан калэ вуэм юрт но. Выль эмъяськонни пуктэмзэс гурт калык куинь-ньыль арзэ возьма ни. Медпункт мед лэсьтозы выль, сюрес мед тупатъялозы, обязательно мед луоз. Тани йыр вылэ усёз скоро. Ми каждый нунал татчы ветлӥськом. Уколэ. Калык фронтлэн ёзчиосыз Лудорвай гуртэ выль эмъяськонни пуктон сярысь юанъёсты матысь дыре сэрттыны-пертчыны курыса кивалтӥсьёс доры вазиськозы. Елена Егорова, Оксана Худякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. ДЦП диагнозэн пиналъёс понна шаерамы лэсьтӥськись тренажёръёслы кунгож сьӧрын но кулэяськон бадӟым. Пичи Вероника ветлыны дышетске. Ходунокъёсты Ижкарысь уж бергатӥсьёс лэсьтӥзы. Али сое Россиысь 90 каръёсын сяна басьто Белоруссиын, Литваын, Израильын. Ходунокъёс ветлыны быгатӥсьтэм пиналъёсты пыд вылазы султыто. Уноез соос пӧлысь боды борды гинэ кутскыса яке воксё сотэк ветлыны быгато ни. Ижкарысь уж бергатӥсьёслэн ужзы дунъямын вал «Бизнес-успех» премилэн улосвыл люкетаз. Табере соос ужзэс возьматозы федерал этапын. Удмуртиын ворса пунэмъёстэ операция ялэмын. Выльысь ӵошен ужало сюрес инспекторъёс, суд приставъёс но вытъя инспекциысь ӧнерчиос. Нырысетӥ дугдытэм адями катэз тӥясь вылэм, шонергес вераса, солэн эшез. Воргорон ӵош дышетскем эшезлэсь машиназэ басьтэм. Нош автомашина понна бадӟым тыриськонъёс пусъемын. Оглом 400 сюрс манет. Со ворсамын ӧз луы ке, машинаез арест улэ кыскозы. Бӧрысь торгъёсы поттозы. Туэ суд приставъёслэн, автоинспекторъёслэн но вытъя инспекциысь ӧнерчиослэн огазе ужзылы луыса 800 миллион манет тыр пунэмъёс ворсамын. Туннэ Ижкарын гурт удысын тыршисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзьыса сӥё-дано ужрад ортчоз. Отын вылӥ вормонъёс басьтэм ёросъёсты, гурт возёсъёсты но отын ужасьёсты элькун данъетъёсын пусъёзы. Туэ куазь элькунысь гуртъёслы ог вакытэ трос сюлмаськон но, бадӟым шумпотон но вайиз. Тулыс бусы ужъёс беромизы, нош сӥзьыл куазь бусьтыр ваньбур сётӥз. Туэ элькунын 120 сюрс тонна ю тысь люкаськиз. Гектарысьтыз 22,8 центнер усиз. Вылӥ уж азинлыксэ возьматӥз Грах ёрос. Отысь гурт удысын тыршисьёс нырысьсэ ю-нянь гектарысьтыз 30 центнерлэсь ятыр басьтӥзы. Ужазы весь вань хозяйствоос, скалъёс бадӟым сётӥзы надойёс. Вот и урожай милям по республике второй после Вавожа. Пуктэт юнматэмын мукетыз праздник пумысен но. Куинетӥ но ньылетӥ шуркынмонэ. Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысеныз 97 ар тырмонэз пусъём. Со сярысь указ гожтӥз Александр Бречалов. Праздник улсын кун приём, сӥё-дано кенешон, концерт радъямын луоз. Нош интыосысь ас кивалтон ёзъёслы ӵектэмын праздникен герӟаса ярмаркаос но мукет ужрадъёс ортчытыны. Ижкарын улӥсьёс вылӥ дунъяло кар сюресъёсты, ГИБДД-лэсь но мерлыко транспортлэсь ужамзэ. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз Россия кивалтэт бордын кылдытэм университет. Соосын 38 каръёсын юалляськонъёс ортчытӥзы но рейтинг кылдытӥзы. Озьы Ижкарын улӥсьёс пӧлысь 56 процентэз сюресъёс умоесь шуыса лыдъясько. Та лыдпусъя Ижевск кылдытэм рейтингын 13-тӥ интыын, нош мерлыко транспортлэсь ужзэ дунъянъя нырысетӥ интыын. Ижын улӥсьёс пӧлысь 96 процентэз кар транспорт умой ужа шуо. Таӵе ик бадӟым процент люказы сюрес инспекторъёс но. Соослэсь ужзэс вылӥ дунъязы Ижкарын вань улӥсьёс. Нуназеозь кивалтӥсь, нуназе бере воспитатель. Дэбес ёросысь Тольён гуртысь Эдуард Поздеевлэн воргоронъёс пӧлын шер пумиськись ӧнерез. Со нылпи садын ужа. Толэзь ӵоже ужкагазъёсын но вырыны дышиз, нылпиосты но бордаз кыскыны быгатӥз, Роспотребнадзорлэн нырысетӥ эскеронэз пыр но потыса вуттӥз. Секыт-а сётӥське Эдуард Поздеевлы нылпи садын уж, тодӥз Александр Бекузин. Эдуард Поздеев толэзь талэсь азьло гинэ нылпи садэ вуиз. Ёрос администрациысь ужзэ вордскем гуртэзлы матэгес кариськон вылысь воштӥз. Кивалтӥсьлэн ужез капчи ӧвӧл ке но, чидамон но пумен дышымон, шуэ воргорон. Пиналъёсын но тодматскон капчиен ортче. Дышо каллен, ваньзэ на дыше, али тани кыкез вылез вуизы. Мон соос дыне дышисько, соос мон дыне дышо. Ну, али как бы нимме уг на тодо вал, таре тодо ни, кызьы нимыз. Вот азьвыл ӧй шуо вал, но али марым, всё, нимме тодо но, отчествоме тодо но. И как бы ничего, нормально улӥськом, шудӥськом. Нуназе бере нош Эдуард кивалтӥсьлэсь ужзэ воспитательлы воштэ. Нылпиосын ураме пото, выль шудонъёсты дышето, лыдъяськыны но пумен тыршо ни. Пиналъёс но воргорон воспитателез уг ни муртало. Юанъёс кылдо ке, мукет ужасьёслы вазиське. Ачиз но юрттэт сётонлэсь уг палэнскы. Юрттэ, тырше, уг ке вала, юа, уг возьдаськы, ма, татын будэмын ук. Всё равно ми татысь. Ну, мон хоть та деревнyaысь ӧвӧл, но всё равно. Мон мукет деревняысь ветлӥсько ужан. Вераськиськом, уг ке вала, всё равно валэктӥськом ай, егитгес на кариське ук. Эдуард Поздеев ачиз но та ик нылпи садэ ветлӥз. Али ужасьёсыз солэн азьвыл воспитательёсыз луо. Соин но гурт калык воргорон воспитательзылы оскиське, нылпиоссы кужмо но сюлмаськись ӧнерчи бордын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош шаерамы нош ик пичи чебераез но батырез быръёзы. Вожвылъяськонлы кутскон сётэмын Ижысь Индустрия, Первомай но Октябрь ёросъёсын. Туннэ конкурс ортчоз Устинов ёросын. Азьвыл аръёсы сямен ик нырысетӥ этапсэ ортчем покчиос пумиськозы финалаз. Со 10-тӥ шуркынмонэ калыкъёслэн эшъяськон юртазы ортчоз. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.